وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم. Engkai maro Nabitta sallallahu alaihi wasallam pekke pulana ri lalenna tassiessoe, شباب الصبي في الشهر بعناية ربانية. Pada-pada awekkekenna anana jaji siulengnge nasaba pattulunna Puang Allahu Ta'ala. فقام على قدميه في ثلاث. Aga natettonna Nabitta ri lalenna tellumpulengnge. ومشى في خمس, nennia najoppana ri lalenna limampulengnge. وقويت في تسع من الشهور بفصيح النطق قوى. Nennia matedde toni lanro alena ri lalenna asera ulenna, macca toni mabbicara nasaba lila mapaseng mette.